Bang Salim, Ipe bilangin loh sama emak kalau Bang Salim ngejelek-jelekin emak. Waduh. Ah, Ipe. Emak lu mah gak usah dijelek-jelekin. Emang dari sononya udah jelek. Waduh. Si Salim. Gigi lu tuh bikin silo. Makanya kalau punya gigi lu sikat biar bersih. Kalau perlu pakai sikat WC. Enak aja lu. Emang boleh gigi gue beli pecah. Sungguh terlalu. Bang Salim. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, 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 wah. Ini warga kita mau ikut festival perjengkolan nih, Pak Sabar. Mana bau banget lagi tuh jengkolnya. Bener. Tat, apa gue bilang? Hah? Warga sekarang kok cenderung musyrik ya? Masa jengkol dikalungin katanya bisa nangkal rampok? Yang bener aja ide dari mana tuh? Masya Allah, bener-bener yang enggak-enggak aja. Dipakai buat kalung tuh jengkol, buat pajangan di rumah. Maksud mendingan ketahuan ya dibikin semur jengkol enakan tuh. Nasinya anget-anget. Mantep. Kepikiran suka bingung sama warga sini nih. Ayo, ayo, ayo. Iya. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Sabar, Jamile. Gue mau nanya nih, kenapa rumah lo tuh pada digantungin jengkol di depannya, eh? Kenapa? Terus juga tuh jengkol pakai dibuat kalung lagi. Kenapa? Jadi nggak enak ngomongin sih. Ngomongin jangan. Ngomongin dah. Apa enggak? Begini, Pak Ustadz, Pak Sabar. Ini kalung buat nangkal setan. Masya Allah. Nangkal rampok juga. Iya. Apa ente bilang? Kalung buat penangkal rampok. Dengerin nih ya. Mendingan ente banyakin tuh baca surat Al-Baqarah. Kalau mau terhindar dari rampok. Gimana sih? Ah, bagus gitu. Ya, syukur deh kalau udah pada tobat ya. Jangan lupa tuh yang gue bilang tadi, banyakin surat Al-Baqarah. Jangan minta sama jengkol, minta sama Allah perlindungan itu. Dengerin tuh Ustadz tuh. Jangan enggak ya, inget-inget tuh omongan gue tuh. Jangan ngelanggar lo. Pak Sabar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. RW. Urusannya, urusan jengkol mah jangan ngurusin dah. Biarin dah, masalah administrasi rakyat aja ya. Dia mau orang kaya, di rumahnya ada alarm. Lah kita mah pakai jimat ini aja. Ya, gimana? Pakai lagi. Bang, kenapa tuh Bang? Kok jengkol dijadiin kalung sih? Lu Tong, nih kita pakai kalung jengkol nih buat nangkal maling sama rampok yang berkeliaran. Ya, iya, kita. Oh, Tong, bener Tong. Bang, karena entop sombong nih Bang, bakal ngajarin. Tapi Bang, kayaknya nggak ada deh Bang, kalung jengkol buat nangkal maling. Nah gini Bang, mendingan abang bacain surat Al-Baqarah di dalam rumah abang aja. Biar rumah abang itu kelindungin dari niat jahatnya setan sama niat jahatnya maling. Iya deh Tong, makasih. Tapi Tong, Pom Mumun aja nih udah masang tulisan surat Al-Baqarah di pintunya, tetep aja kemalingan, ya kan? Iya Tong. Udah deh, abang permisi dulu bertiga. Yuk, ayo. Permisi Tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong sih cuma ngasih tahu doang. Udah kok kagak mau. Warungnya bini gue udah celoset. Ya si Salim. Celos, Lim. Celos. Kalau bahasa Inggrisnya tutup itu celos. Lu lagi so tau lo. Kita kagak jadi ngutang deh, Lim. Ya, itulah pakai dibuka begitu kayak anak kucing gua. Noh, ada anakku datang, noh. Waduh, yang bener lu. Entong datang. Si Ipe. Buset. Waduh. Kalau dia sama gue kagak mau. Emaknya begitu sama gue. Abis muka gue diunyang-unyang kalau ketemu emaknya. Bang Salim, Ipe bilangin loh sama emak kalau Bang Salim ngejelek-jelekin emak. Waduh. Ah, Ipe. Emak lu mah gak usah dijelek-jelekin. Emang dari sononya udah jelek. Waduh. Wih, si Salim. Ah, gigi lu tuh bikin silo. Makanya kalau punya gigi lu sikat biar bersih. Kalau perlu pakai sikat WC. Enak aja lu. Emang boleh gigi gue beli pecah. Sungguh terlalu. Bang Salim, itu tuh cahayanya dari rumah Entong yang mantul ke giginya Bang Samin. Gigi gue kayak kaca ya. Waduh, Min. Bener, Min. Tuh, subhanallah. Itu rumah bercahaya begitu. Sampai mentereng. Masya Allah. Assalamualaikum. Waduh, pada ngapain nih kemari? Pada mau belanja ya? Enggak. Empok. Gini, Pok. Tadi ayah ngedengar suara orang ngaji. Baca surat Al-Baqarah. Gak taunya Pok Fatime sama Topan. Suara ngajinya bikin hati ayah tenang, Pok. Tuh, rumah Empok sampai bersinar begitu. Gimana sih, Tong? Rumah lu bisa bersinar? Iya, Pok. Katanya Pak Ustadz, kalau misalnya kita baca surat Al-Baqarah, sifat-sifat setan kayak iri, dengki, kagak bakal masuk rumah kita. Jadi, rumah Entong bisa bersinar kayak gini. Oh, gitu ya, Tong. Lu emang anak yang soleh dan patut dipuji, Tong. Tong, gimana, Tong? Lu baca surat Al-Baqarahnya di rumah keluarga ayah. Biar pada baca surat Al-Baqarah. Nah, iya bener, Tong. Bener, Tong. Biar anak ayah bisa kayak lo, Tong. Insya Allah, Pok. Nanti malam, insya Allah deh, Entong ke rumahnya Empok. Bun, Bun. Ini sasaran empuk nih, Mun. Rumah ini nih, setiap ngerampok kita berhasil, Mun. Iya. Mun, yang punya rumah ini bego, Mun. Tidurnya ngorok kayak kebo. Aduh, Brin. Rumahnya si Birin disantorin sama perampok. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillah. Nah, berhenti. Nangis lagi. Kagak jadi ngerampok. Malah mewek. Kesian deh lu. Gue juga jadi nangis nih. Ya udah, yuk kita bilangin pasti gara-gara Sintong baca surat Al-Baqarah, Bang. Nah, benar. Gue jauh banget, Bun, sama Allah, Bun. Aduh, dosa gue banyak banget. Mendingan sekarang kita tobat aja. Gue mau sholat, Bun. Kita tobat sekarang. Gimana caranya, Bun? Udah, kita tobat aja ntar. Tapi jangan bohong ya. Tolong Bunda, kuat pala gua nih, Bun. Kalau begitu kita bilangin warga supaya baca surat Al-Baqarah. Iya, cocok. Ayo, ayo. Alhamdulillah, Tong. Setelah ayam baca surat Al-Baqarah seperti kata lu, hati ayah jadi tentrem. Nah, sekarang ayah mau ngasih uang jajan buat lu. Terima ya, Tong ya. Makasih ya, Bang. Iya, ya. Kalau gitu Entong pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, uang pas mau ngapain? Minta kembalian. Makayu. Kie penangkal, Fred. Arep ya? Fatmeh, daripada lu seliwar-seliwer mundar-mandir kagak karuan, mendingan lu kudu beli nih kalung jengkol gue. Iya. Kagak apa. Jengkol itu bau. Ini kan nih jengkol yang ayah baru beli dari pasar. Ih, Pret. Cendoro laku. Keh, rungok nama mak ya sekang Purwokerto. Arep mantun kayak Betawi. Nek arep mici kokol, aja nunggang angkot lewat Depok. Ki jengkol bukan sembarang jengkol, Pret. Ki penangkal rampok. Angong, iya bener ora? Iya. Bener. Bener, Pok Fatime. Kagak mau apa. Ayo kagak demen pakai penangkal-penangkal kayak begituan. Lagian nih, kalau kita mau nangkalin rumah dari rampok, mendingan kita berdoa sama Allah, bukan sama jengkol. Lah, napik. Warga-warga, jangan percaya sama kalung jengkolnya Polela sama Pojenap. Apa manik sih setan? Kok bisa ngomong kayak gue sih? Apa-apaan nih? Lah ngebuktiinnya juga. Asal warga pada tahu aja ya. Semalam ayah lihat salah satu rumah warga. Terus si Entong baca surat Al-Baqarah. Rumahnya langsung bercahaya. Rampok jadi takut. Nah, asal lu tahu aja ya. Dahsyat kan surat Al-Baqarah? Ya kan? Ya, aja percaya. Tetap jengkol. Jengkol nomor satu. Boleh lah, Pak. Mendingan kita amalin aja tuh ajaran Rasul kita, ya kan? Tapi jengkol kita lebih mujarab, kagak bisa. Makin keriput makin ampuh nih. Ditambahin air bakor kalau jengkol juga mempadam. Yaudah, Pok. Ayo permisi ya. Assalamualaikum. Salam. Janda, orang laku. Gara-gara janda gatel, jengkol gue jadi kagak laku. Jawab kayak ke mana, kayo. Iya. Ntar malam rumah lu gue rampok.